bardzo dobrym, wspaniałym ojcem. Zawsze i dawał przykład życia katolickiego i w ogóle działania. Zawsze, że trzeba być prawym człowiekiem, honorowym, żyć zgodnie z dekalogiem, tak powiem. Był wspaniałym ojcem. Pomagał zawsze w każdej sytuacji, jak trzeba było, tak, i przykładem był, wzorem dla mnie przede wszystkim, tak. Dlatego zależało mi trochę na tym upamiętnieniu tej tablicą, bo to był wspaniały człowiek, prawy człowiek, honorowy, cichy i nie zabiegał za szczyty nigdy o jakieś awanse, tylko właśnie swoją pracą, doświadczeniem, wiedzą zdobywał to, co zdobył, jakieś stanowiska i tak dalej. Chyba wymagało to, żeby taką osobę, która dzięki, tu powiedziałem, wszystkie uroczystości, które są do tej pory pielęgnowane, czyli Dzień Matki, ślubiny polskie z morzem, rocznice kolejne i tak dalej. To wszystko było dzięki staraniom ojca, tak? No. Pan Marek, syn pana Stanisława Cygerta, przeszedł i zabedowe, że dobrze by było, żeby my upamiętnili jego ojca. I cię on miał powiedział o swoim ojcu, o tym, że był tu głównym weterynarza dla powiatu Puczciołe, że był przydnika przez wiele lat Zrzeszenia Kasiapsko-Pomorskiego, że inicjowe lub współinicjowe wiele wydarzeń, którym Puck dzise dzieje, których socjesi, które upamiętnie. Jest o pomyśle, że to nie jest bluz tak, że Marek przeszedł, żeby mu pomóc upamiętnić jego ojca, bo on tego ojca wielce szanowy, to był jego ojciec, więc był miło to do niego, ale sama się, że tam musiało być co więcej. Jak jest z tym zapoznane, rzeczywiście okazało się, że jak najbardziej jest to jedna z takich osób w powiecie Puczcim, w mieście Pucku, które zasługuje na upamiętnienie przez to wszystko, co zrobię tu jako społecznik, jako doktor weterynarii dla społeczności całego Pucka, powiatu Puczciołe. Jesteśmy tutaj dzisiaj jako zrzeszenie, proszę Państwa, widoczni. Trudno nas nie zauważyć. To też dowód na to, jak wysoko ceniliśmy bohatera dnia dzisiejszego. Jak ogromnie szanujemy jego wkład w naszą kaszubską sprawę. On był, mogę tak rzec, nestora dla mnie. Jak ja był pierwszy raz przydnika, wtedy jeszcze ogromnego zarządu Kasiapsko-Pomorskiego Zrzeszenia, to on zawsze, u niego była zawsze dobra, belno rada, co robić, co dzieć. Tak samo mogę też rzec, że to był taki autorytet też. To jego dziejanie, ta jego miłota dla kaszebizny i to, że to było nie tylko w gadaniu, ale też w dziejaniu. To był richtig Kasieba, który szedł do przódku, jak miał coś odbyny. My by rzekli, że on był uparty jak Kasieba, ale on realizował wszystko, co on zaplanował. To czasem warało długo, jak pomnik Ibrama w Pucku, parę lat. To czasem wymagało wiele roboty w hadaniu zwierzęta, a wypydaniu łekna, ale on szedł do przódku, bo on miał ten gen kasiepski, że to trzeba dla naszej ojczyzny, dla naszej domyczyzny robić. I on to czuł i on to też chce przekazać innym. No i mamy dzisiaj po nim ta erba, erbujemy po nim to wszystko, co on wystawił, to zasłubienie z mężem, tego Ibrama. No a teraz mam nadzieję, że dzisiaj będziemy też erbowali pamięć o nim, odkąd ta tyfla w Pucku jest.